Haino hai Kaitorno belai khe hambai. Tei kaisa jora bono rimani bagwi, bini mwthangjaknai kokno sanani bagwi Kaitor lobjakthung, Kaitor hamari khaithung. Tei naiwi tongnai, online-o tongnai jotto khajani takhuk bukhukrok, nokno bo Jisu Khristoni mung bai ang hambai rio, tei Jisu Khristoni mung bai lamsogo norok nai tongmani bagwi. Tini tesa haino hai bini kwthang kokno sanani jora manphika ba, ang uansukwi nahaka je chwng Khristo hinjaknairok, surinai lobnairokni o kokno twiwino, Elambakni kwthar kokno twiwino, kok bokhorok wngkha Sabat sal eba lenglamani sal tamo? Sabat sal eba lenglamani sal tamo? Chwngno o je Sabat sal, yakhe ba lenglama sal, chwng Khristorokno tamo bujo? Chwng o Sabat sal ba lenglama salno chwng twi da mankha, abono twi tini kisa kok cherlainai. Puila ono ang porinai Genesis 2 ni 1 ni hoite 4 pod ang porinai. Omo hai khe nokharokno tei hayungno tei aro bebak tongmarokno snam bai kha. Salsini salo khe Kaitor bini o snamani samungrok pai kha. Bo bebak tangmani thagwi salsini salo khe lengla kha. Bo salsini salo hamari rw kha tei juda khe khak kha, tamni hin khe Kaitor a salo bebak samung tangma mwthagwi lenglama sal. Omo hai khe no o nokharok tei hayung snamani laibuma. Chwngno o jaga laibuma sai khna rikha. Soi dino bo bebak samung tangbai kha, sat dino bo bwthak kha. Tei sat dino bwthagwi o sat dini o je salsini salo khai bo hamari rikha hinwi chwngno o jaga srai srai khe sao. Bebak samung tangmani thagwi bo a salo bo bwthak kha ba lengla kha. Omo hai kheno o nokharok tei hayung snamani laibuma. Nokha bai ha bai bebak snamani laibuma chwngno o jaga srai srai khe sao. Soi dino samung paisuk kha, sat dino bwthak kha, tei sat dino bo hamari rikha, tei abono kwthar kuk khe khak kha hinwi chwngno srai srai khe sao. Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, chwng Khristono surinai lobnairok, chwng obo hai je kwthar sal ba Sabat sal ba lenglamani salo, chwng obo hai khe chwng thanglai da mankha, lenglalai da mankha, bini kok khwnai da mankha, bini tongtwi chwng tongwi da mankha, chwng uansuk laiya. Chwngno khaidi himani klai, ta thangdi himani da klai, ta khaidi himani da klai, chwng omno twibo chwng cherlainai. Phiyaba o jaga chwngno srai srai khe sakha, bebak samung bwthagwi a dino bo bwthak kha, tei a dino lengla kha, tei a dino alada khai khagwi hamari rikha hinwi sao. O jagani hoitono chini kwbangma uansuknani nango. Chwng khaitai da na khaitai ya? Phaidi chwng teibo twrwk twrwk chwng thanglaiyano. Exodus ni 20 ni 8 ni, 20 ni 8 ni hoite 10 pod ang nainai. Sabat salno muitu ma khlainai tei kwthar khe ma twinai. Ang nwng jottono no saka je surinai lobnaino. Sabat salno muitu khai ma khlainai, takhurok bukhurok. Chwng muitu khlaiwi naidi. Chwng chini bwkhano chwng uansugwi naidi. Chwngno je elambago je sai klangmani chwng obo hai thangwi da mankha, khlai da mankha. Tei kwthar kai ma twinai, bo elambago sao, Second Peter rogo, "Ang kwthar ba, norok bo kwthar wngdi." Nwng obo hai kwthar wngwi da mankha, o kwthar kaisa simi ya. Bebak je Kaitorni raidano rakhogwi je tongmani, Kaitorno kiriui je tongmani, obono o kwthar kuk. Oboni bagwino o muitu khlaijaknai Sabat salno chwng koroyaui, chwng chini himani lamano koroyaui, chwng obo hai khe bini noktharo thangwi chwng suriui khulumui da mankha. Chwngno o jaga muitu khlai rwo srai srai khai. Chwng noi podno nainai. Nokha saldok nwng sakni samung tangdi. Soi din nwng bebak samung tang mano. Nini noksa nokari, nini bebak samung khaimani jagao nwng thangwi. Doso tam saka, tamo khe salsini salo khe norokni Subraiyung Kaitorni bagwi Sabat sal. Sat dini salo khe chini kwthar sal, chini lenglamani sal, Kaitorni aro thangwi chwng bwthak laimani sal, mono lobmani sal, chwng a jaga thangwi da mankha. A salo norok mungsa samung ta tangdi. Mungsa phano samung ta tangdi hinwi sao a salo chwngno. Takhurok bukhurok, nwng uansugwi naidi. Chwng bahai khe samung tangyawi, chwng bahai khe rwkthalai da mankha. O kwthar sal, o Sabat sal, o lenglamani, o Kaitorni salno, bo riwi klangmani, bo dagi klangmani o salo. Norokni sajla eba sajwk, norokni seleng eba selengjwk, eba mal matarok, eba norokni nogo kubun mwtairokno samung ma tanglak. Ang simiya, ang nokphang simiya, ani nukhungo jodi nokrai kebo phano phaikhai, ba kuno selengjwk phano phaikhai, kuno seleng phano phaikhai, chwng bono ani nogo phainai, berainai hinwi chwng bono khe tangrithai toda tong. Kebono phano tangrithai kwrwi, bebak mal mata hoite suru khaiwi tamo borok, tamo mal mata, bebakno no o salo nwng lengla rwdi hinwi Kaitor chwngno sai klang thango, ang nwng lengla di, ang nwng o Sabat salno muitu khlai kwthar khe twi di hinwi chwngno elambak muitu khai riphi-o. Aboni bagwino khajani takhuk bukhurok, chwng obo hai kokthai, obo hai elambakni o kok kwthar kok o dagi klangjak kokrokno ang nwng twiwi obo hai je chini o lamao chwng tonglai da mankha. Obo hai kheno phaidi Exodus ni 16 ni 23 podno chwng nailaino, Exodus ni 16 ni 23 podno chwngno tamo sajokha. Exodus ni 23 podno chwngno hai hinwi saka, hai khe bo borokno hai hinwi saka, Subraiyung hai hinwi dagio, khwna soi khe lenglamani sal, Subraiyungni bagwi kwthar lenglamani sal, songwi narwkna tongmano songdi, rutukdi, rukdi, bebak bhara tongmarokno phung aimani jora narwkdi. Chwngno oro teibo phwrwngkha. Khwna khe soi kwthar sal, o khwnani bagwi chwng tiyar salni hoite chwng ready khai tongda mankha. Chwng a dino chini thapao hor musungyawi, chwng dego mai boksayawi, chwng obo khe tiyar salni hoite chwng prostuti khai tongda mankha. O je songmungno khwnani phung jora nok obo chawi mano, o khwnani phung jora norok narwkwi mano hinwi chwngno srai srai khe sao, takhurok bukhurok. Phiyaba chwng onek somoio lenglama sal pogwi thango, Sabat sal pogwi thango, o jaga se thangma phaiganai, aro mai barsa manthai tongo, uro se thangma phaiganai, a jaga rang manthai kwbangma tongo, thaya hwnkhe le manglak. Kintu motha thangwi tongkha hwnkhe o jora le ahino pai thanai, hwnkhe le o rangno ang manwi manglak. Takhurok bukhurok chwng oro swbai sao. Nini songnani sungtani tiyar salni hoite nwng o Sabat salno nwng tiyar salni dino nwng pura paisugwi sompurno nini kam paisugwi khwna khe lenglamani kwthar kuk sal, o lenglamani salno nwng bwthakdi hinwi je sajakmani nwng abono twi dulwi da mankha. Nini bwkhao nwng khir khir khe tongwi no mankha, nini bwsa bwtwi bai nwng khoraiwi nwng nok nukhungo suriwi obo hai khe nwng kwrwng lai da mankha. Chwngno o jaga srai srai khe sao, takhuk bukhurok. Aboni bagwino phaidi, chwng Exodus ni 31 ni 12 hoite 14 podno chwng kisa haino nailaiano, Exodus ni 31. Exodus ni 31 ni oro 12 hoite 14 pod no ang nainai. Subraiyung Musino hai hinwi dagi kha, Israilni borokrokno o kokno saklai di, ani lenglama sal brum brum khlai di, omo hai khe ang se norokno kwthar khlainaisa Subraiyung hinwi saui mannai. Moses ni bising sajak kha, o dopharokno saklai di, sal brum brum, obo hai bini o je kwthar salno twi tongnani bagwi, twi dul tongnani bagwi saklai di hinwi o jaga srai srai khe saka, nwng o lenglamani salo ma lenglanai, obo wngkha nini bagwi kwthar. O lenglamani salo nwng ma bwthaknai, ma lenglanai, ma khainai, tamni hwnkhe o sal wngkha nini bagwi kwthar khe klangjak hinwi chwngno Subraiyung Kaitor bo soyong o je elambak kwtharni bisingtwi chwngno salangkha. Khoroksa swk a salno lenglaiya hinkhe bo butharjaknai, khoroksa swk samung tangkhe bo, bo bini borok bai swkakjaknai. O sai sai khe se khoroksa swk jodi samung tangkha hinkhe bo butharjaknai. Phiyaba tabukni o je o kwtalni jugo Kaitorni nakarma tongo, Kaitorni khairokmani tongo. Phiyaba agini je kerongo chwng nukha hwnkhe bo jodi Sabat salo thangya hwnkhe, o Sabat salo bo rakhokliya, bo kwrwngwi maliya hwnkhe, bo butharjaknai hinwi oro srai srai khe sao. Oboni bagwi tei khoroksa swk obo hai jodi o Sabat salo jodi kwrwngya hwnkhe, bo ani borokrok bai swkakjaknai hinwi chwngno o jaga srai srai khe sao. Aboni bagwino takhuk bukhurok, o Sabat sal tamo, o lenglamani sal sabo, abo khe sudu Judairokni thani, abo khe sudu Jihudirokni thani, abo khe sudu Israil borok dopharokni thani. Abo simi ya, chwngno sai klang kha, tamo Judai, tamni buini borok. Chwngno sujuk riwi klang kha, buini borok phano poito khlaiwi jodi ani kokthaino yachak kha hwnkhe bobo mwthangjaknai. Aboni bagwino nini o kokthai nini ani jotto dopha, jotto borok dophani bagwi tini klangwi thang kha. Nwng ang abono poito khlai thai, nwng ang abono suri thai, nwng ang abono twi o lama kwtharno twi tong thai. O kwthar kuk sal. Oboni bagwino Ten Commandment Mosesni bisingtwi tini dai klang ajak bo srai srai khe swijak tongo. Norok o kwthar salno nok o bisram di dino palon khai di. Nok kwthar khe tong di, kwthar khe suri di. Aro srai srai khe sao, takhurok bukhurok. Oboni bagwi tini o je tesa haino hai o kokthairok norok mai ya hinwi ya, nok siya hinwi ya, tesa nok bai nok, chwng bai chwng, nwng bai ang, muitu khlaiwi, poito khlaiwi, o kokthairokno bakmani, o kokrokno tesa muitu khai riphi mansi. Takhurok bukhurok, chwngno oro obo hai kheno srai srai khe sao. Chwng jodi somoi kwtalo thangwi chwng Mathai swimani kothoma kaham tongo, Luk swimani kothoma kaham tongo, je Mark swimani kothoma kaham tongo, o Sabat sal tamo? Sabat salni bokhorok wngkha chini Subrai Jisu Khristo. Bo jaga srai srai sao, "Ang puntok naiya, ang khairokma se naio." A jorao Daud song bini selengno twiwi Sabat salni dino gom kheto twi thangwi yakonwi, o gom kheto twi thangwi tongphuru o jaga gom kumuno manwi ok khuijagwi borok chalaikha. Aphuru kerang phwrwngnairok, Pharisai okrarok, ochai okrarok, borokno hino, "Norok ba korong kerang swbaimani se klai bla, obo hai kwthar kuk salni dino norok obo hai tamo khaimani klai kha?" Aphuru Jisu sao, "Ang khairokma se naio, ang puntok naiya, ang wngkha o Sabat salni bokhorok." A jaga chwngno srai srai khe sao. Aboni bagwino khajani takhuk bukhurok, o je Sabat sal, o lenglamani sal, chini bagwi tamo, chwngno tamo dagiwi klang kha, chwng abono twi da mang kha, chwng obono lenglawi da mang kha? Chwng tiyar salo chwng obono prostuti jotto mai mui songwi yakonwi ba ani ten dino ang thabao hor musung yawi swkang dino no ang obo khe prostuti khai da mang kha? Hoito ba ani ok khwnanai rokni bisingtwi ba khwnai tongnai rokni bisingo obo hai confuse wngmung tongo. Hai kwthar kuk salni dino khe songwi maya diba, Robbar dino khe ang songwi maya diba? Phiya ba Elambako tamo saka, nono tamo saya, o takhuk o bukhuk, obono se nwng uansukwi naigra di. Phiya ba somoi kwtalo sao, nini nokni korai yakhai ba korai chirka yakhai ba musuk masa swk tongkha hwnkhe nwng Sabat sal hinwi nwng abono ada chariyawi da tongno? Phiya ba nono Jisu hai hinwi salango, Sabat sal hwnkhe ba chwng bono chariyawi da tongnai? Kebo mokol kana jodi hakoro kwlai tongkha hwnkhe o mokol kanano chwng Sabat sal hinwi chwng tini hakorni chwng tini tisayai da tongnai, bono mwthangyai da tongnai? Chwng a jaga uansuk tai tongo. Aboni bagwino Jisu sao je Sabat salni bokhorok wngkha ang, Sabat salni khorok wngkha ang. Phiya ba o jaga nono ok ok saya, tini ani osubida tongo, Sabat salo ang tini thaliya, ani logi song thang tong, ani bwsa thangsi tong hinwi bo nono tini ok ok bo saya. Je Sabat salni hinwi tini o Jisu Khristo ba Kaitor swkango no surima sanmani swkangno chini tamo nang, tamo nangya, tamo osubida, tamo osubida bo swkangno sai mano hinwi nwng thaya wng tongmani bo nono kanino church o ta thangdi hinwi bo nono saya. Phiya ba nwngbo sujuk mankha hinwi Kaitor sai mano hinwi nwngbo daily ang Sabat salo ang thaliya, ani hik sajwkno thangwi tongo, ang thana nangliya. Nwng abo bai bo nwng mwthangjagwi da mano, nwng abo bo uansugwi naidi takhuk bukhuk. Oboni bagwino tini chwngno Elambago tamo dagi kha, tamo dagiya. O kwthar sal, o lenglamani sal, o je Sabat sal, abo soi tamo? Chwng Elambak twi rwkthar naikha o je Sabat sal, Judairokni bisingo kaisa kwthar sal, lenglamani sal, obono no Judairok Sabat sal ba lenglamani sal hinwi chwng Elambago mano. Takhurok bukhurok, oboni bagwi chwngno tamo dagiya, chwngno tamo dagiya, o kwthar kuk salni bagwi chwng obo khe chwng bono suri tongnai, lobwi tongnai rok chwng bo bai kwrwngwi da mankha? Obo se chini asol mol proshno. Oboni bagwi tini o chikon sasa video snamkha, nongni bwskango sanani jora mankha. Tei obo hai kok bokhorok twi yakoni nongni bwskango je chermani ani chaya chukya tongkhe norok nakardi, chamani tongkhe norok Kaitorno lobdi, Kaitorno suridi, tei Kaitorni hamari nok bai tongthung, norok jotto nai tongnairok. Nongni thani ang koio, norok bo bahai kothoma kahamno nongni noksa nokari, ba nongni bhaiya bono nongni takhuk bong thani norok tlangwi thani. Kaitor lobjakna twi khe Kaitorni ha uarna twi khe norokbo obo hai samungrokno tang di, kha kochomwi tong di, Kaitorni thani suriwi tong di, Kaitorno lobwi tong di. Obwswk kok sawi no tini o je kok samani mwthak kha, jotono no hambai, Kaitor lobjak thung, Jisuni mung bai suri.